Ayah, siapa mereka? Lancang sekali mereka masuk ke istana. Ini baru mau dijelaskan. Paduka Raja, ini adalah pengacau kerajaan yang dibilang Patih tadi. Jadi kalian ingin mengacau di kerajaan ini? That's right! Nama aku Sarini. Aku yang bakal menjadi ratu baru dan menguasai kerajaan ini. What? Kanda mau nikah lagi? Kalau aku ingin menikah, aku pasti mencarinya. Selamat pagi, anak ayah yang paling cantik. Wow, sabar dong. Pagi, Ayah. Apa kabar kamu hari ini? Hari ini aku baik dan makin cantik, Raja. Saya nanya anak saya, bukan hiasan istana. Anakku, hari ini hari apa? Hari ini hari Minggu. Ibu lupa ya. Enggak, maksudnya ada yang beda nggak di pagi ini? Halimah nggak ngeliat ada yang beda. Maksud ibu kamu, hari ini itu adalah hari kamu meniup obor. Oh iya, aku lupa hari ini kan hari ulang tahunku. Patih. Happy birthday to you. Raja, makasih Paduka Raja. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Silakan tiup lilinnya. Sekarang ayah punya kado spesial buat kamu. Patih, cepat ambil kadonya. Berasa begini kayak nabun. Wow, boneka berkalung emas. Aku sudah lama ingin ini. Gimana? Kamu suka? Suka. Makasih, Raja. Udah inget ulang tahun aku. Eh, bukan, masukin kulkas. Jangan digaduin lilinnya. Akhirnya pulang juga kita. Alhamdulillah dah, panen tahun ini dapat banyak. Lumayan. Tanya, kalau jalan tuh pakai sendal. Pakai mata, Ratu. Iya, kalau dia nggak pakai sendal kan kakinya yang sakit. Bener juga ya. Aduh, Ratu apaan tuh? Bajunya kayak begitu. tahu. Ratu bajunya pink gitu, kayak pinggiran koreng. Ini ratu, lo nggak tahu gue ratu apaan? Ratu apaan? 1, 2, 3, itu satu. Itu sepatu ya. Satu. Eh, lo harusnya pada minta maaf. Lo yang udah nabrak gue. Hah? Kok gue yang minta maaf sih? Harusnya lo dong. Lo kan yang nabrak gue. Berlutut gak lo? Ya, berlutut kagak. Gua nggak mau minta maaf. Minta kaya gua mau. Gas, hukum. Mana? Kagak berfungsi tuh tongkat. Kuota lu habis. Gimana sih lu? Kasih tahu nih adik lu nih. Minta maaf gak lu sama ratu gue? Minta maaf. Kenapa kalau gua nggak mau minta maaf, ha? Kalau lu gak minta maaf, gue nih yang minta maaf. Aneh banget. Bawa dikit lu. Biar dia takut. Mana? Hah? Lobet, lobet. Besok-besok gua powerbank. Kagak lobet. Ah, lu gak mau gue sihir nih, gue sihir nih. Wah, ditutup aja lo emang harapan. Eh, ini gue sihir nih. Hilang kan lo? Apa tuh tahu-tahu aja lo? Gak bener lo, pada gak bener lo. Nih, ayo. Hei, apa ini? Ada apa? Sepertinya kamu sangat senang sekali. Panik, Raja. Buru-buru banget kebelet. Bukan, ini ada kabar penting. Salah apa? Kita kedatangan pengacau, Raja. Orang-orang dibikin ketakutan. Siapa mereka? Saya nggak tahu, Raja. Soalnya belum kenalan. Sekalian minta nomor WhatsApp. Cepat kamu usir mereka dari kerajaan ini. Baik, Raja. Saya permisi dulu. Stop kalian! Eh, main stop-stop aja emang gue kira angkot. Siapa lu? Musiknya stop, ah? Lo gak kenal siapa gue? Model-modelannya sih kayak pentol korek. Gue patih kerajaan. Dan lo pergi dari sini. Eh, rakrasi, kita kemari buat ambil alih kerajaan ini dari tangan raja lo. Kalau lu mau ke kerajaan gue, langkain dulu kami. Badan-badan lu pada ya. Lawan kita. Lawan. Gas! Ayo! Gua langkahin tuh. Weh! Wow, istananya gede banget. Lebih gede dari rumah bos. Kalau bos bisa menguasai istana ini, kita bisa sewain buat acara kawin. Oh, gila. Ini patung macannya dua. Gue ntar kalau jadi ratu di mari, ini patung gue ganti. Ganti apaan? Yang ini jadi patung pancoran. Ini patung selamat datang. Hah, hah. Kita masuk, kita kuasain kerajaan ini. Ayo! Ayah, siapa mereka? Lancar sekali mereka masuk ke istana. Ini baru mau dijelaskan. Paduka Raja, ini adalah pengacau kerajaan yang dibilang Patih tadi. Jadi kalian ingin mengacau di kerajaan ini? That's right! Nama aku Sarini. Aku yang bakal menjadi ratu baru dan menguasai kerajaan ini. Wah! Kanda mau nikah lagi? Kalau aku ingin menikah, aku pasti mencarinya yang layak. What? Pergi kalian dari sini. Udah. Pokoknya aku bakal menguasai kerajaan ini. Dengan kekuatan sihir mereka akan kukalahkan kalian semua. Ayah, gimana ini? Kakek, datanglah. Ah, Cebol? Apa itu kebol? Kakek Cebol. Ah, wahai kakek, tolong usir mereka dari kerjaanku. Mereka ingin mengacau di kerajaanku. Siap, saya akan mengusir mereka semua. Baik, tutup odol. Cepat. Udah, kalah aja deh. Udah tua juga ntar tulangnya pada patah. Lawan kek, jangan takut. Kamu meremehkan kekuatanku. Badanku memang kecil, tapi kekuatanku besar tidak seberapa. Gas, kalahkan dia. Kuat banget sih dia. Penasehat, bagaimana ini? Tenang, aku punya strategi baru. Ada strategi. Iya, Ini baru penasehat. langkah 1000, kakak bobur, kabur. Ayo, Kek. Hei, kok kamu ngajak-ngajak saya? Saya sihir kamu. Gue galak banget sendal wadrop. Main bawa-bawa aja emang oleh-oleh. Aduh, aku nggak kuat. Aku nggak kuat. Aku mau lambain tangan aja. Mana kamera? Mau uji nyali? Gimana ini, Ayah? Paduka, harus kita rebut lagi nih istana kita. Ini caranya gimana? Sebentar, aku berpikir dulu. Dapat ide? Dompet saya ketinggalan tadi di sana di kerajaan. Aduh. Oh, kirain dapat ide. Ah, akhirnya nyampe juga dari tadi ditungguin. Maaf Paduka Raja, kami kalah melawan Sarini. Dia kuat sekali. Jadi, kalian kalah juga? Iya, Paduka Ratu. Ngomong-ngomong kesini, Pada mau berburu apa? Berburu dari Hong Kong. Kita itu lari habis kalah sama Sarini. Aduh. Nasihat terus kita harus kemana sekarang? Tenang. Sepupu saya punya kontrakan di tengah hutan. Nanti kita bertemu di sana. Gimana Raja? Cakep. Ayo, ayo. Kakak bubur, kabur. Kirain bubur. Rumahnya serem banget. Kayak mukanya penasehat. Gak apa-apa. Yang penting bisa buat berteduh. Jadi ini rumah kontrakannya? Iya benar. Ini dia Paduka Raja. Sebulan berapa? 150.000. Hah, murah sekali. Tapi sekarang sudah tidak dikontrakan lagi. Memangnya kenapa? Ya iyalah, rumahnya di sini, toiletnya di kilometer 72. Ibarat kencing batu mah udah batu bata itu. Kemarin saya nemuin kontrakan, cuma 50.000. Kamar mandi di dalam, Terus tidurnya? di luar. Ya. Ada lagi kontrakan cuma 100.000. 5 kamar. Kamar mandi semua. Waduh, itu kontrakan apa WC umum? Oh iya, ayo kita masuk. Oke. Yuk. Kita bisa menguasai kerajaan ini. Hah? Maaf, Bos. Pindah sananya di sini. Siapa yang mau duduk situ? Saya cuma stretching istana baru. Istana baru. Oh. Iya, maaf saya yang. Apa lu pada ketawa-tawa aja? Hah? Minta kasbon nih? Ya, kan udah orang kaya sekarang, masa ngasbon? Iya, kan udah kaya. Cash dong. Ubin bengkel. Ntar gaji-gaji baru duduk di mari udah minta gaji aja lo. Kita itu baru ngerasain jadi orang kaya. Ngerti nggak? Miskin pelit, udah kaya tambah pelit. Iya, sama aja. Ngomong apaan pada? Denger gua? Denger? Kagak ngomong apa-apaan. Kita ini lagi ngomongin tuh ratu cantik bener. Pas banget duduknya di singgasana. Pas duduk di situ bangkunya cantik, nyonya juga cantik kok. Gue demen yang kayak begini nih. Gaji naik. Kalau muji lagi ditambah lagi kan? Nambah lagi. Cantik banget. Kamu cantik sederhana. Paduka. Paduka kok jadi berubah jadi seksemen gitu sih? Ya belum. Oh. Bantu kan di mari. Baju kuning banget kayak nanas subang. Lu pada ngapain di situ? Pasti mau numpang foto kan? Buat di Instagram ya kan? Buat biar followersnya banyak, like-nya banyak ya kan? Ratu baru. Ini belagu banget ya, tibang pembantu aja. Udah, sana. Bikinin gua makanan, gua ratu lu yang baru. SKSD banget sih lu. SNSD. Kenapa? Laper aja. Ntar kita delivery aja. Aduh. Paduka Raja. Kalau terus-menerus seperti ini, saya bosen ya. Ya saya aja bosen, apalagi kamu. Ya makanya cari jalan keluar dong. Ah, jalan keluar sekarang udah nggak ada. Hah? Kok bisa? Ada yang kondangan, makanya muter balik kalau bisa. Makanya kalau jadi penasehat itu tugasnya nasehatin, bukan bengong aja. Di rumah ini ada makanan nggak sih? Aku lapar. Nah, tuh dia lapar. Cepet, kamu cari makanan dong. Ya udah, Ja. Saya mau keluar dulu. Ngapain? Saya mau nyari masalah. Mampir aja. Ayo, Saya izin dulu. Punya penasehat, kerjaannya bengong, ngopi. Gaji melek namanya tuh. Buta. Kalau buta kesian, kagak bisa ngeliat, gelap. Tanda aja. Hah? Cebol? Kakek cebol? Dari mana aja, Kek? Dari tadi ditungguin juga. Maafkan saya, Paduka Raja. Tadi saya kalah karena saya sudah tua dan kesaktiannya berkurang. Kek, kakek kan sakti. Minta makanan dong. Boleh. Satu porsi aja ya. Ya masa satu porsi buat dia doang dong. Saya sama istri saya gimana? Baiklah. Hah? Wah. Wow. Banyak banget. Wah, Benar-benar sakti. Makasih ya, Kek. Iya, sama-sama. Tapi, Kek, kira-kira gimana caranya biar saya bisa merebut kembali kekuasaan kerajaan saya, Kek? Wah, susah itu. Kakek perlu seseorang yang bisa membantu kakek mengalahkan kedua penyihir itu. Kira-kira siapa ya? Kakek pernah mendengar seseorang yang hebat bernama Suta. Oh, Suta. Oh, vokalis band? Itu Duta, bukan Suta. Kakek mendengar ia tinggal di tengah-tengah hutan. Kesaktiannya lumayan tinggi. Mungkin jika kita bersatu, kedua penyihir itu bisa dikalahkan. Baik, Kek. Kalau begitu besok aku akan menyuruh pengawalku dan Patih untuk mencari si Buta. Suta maksudnya. Baiklah, SMS saja kalau dia sudah ketemu. Gampang banget hilangnya kayak sinyal. Udah, kita makan. Ayo. Kita ngaso dulu aja ya. Capek banget. Iya Patih, kita udah mendaki gunung, lewati lembah, tapi belum ketemu juga. Apalagi ini udah siang, kita kan belum makan siang. Wah, kita nggak boleh menyerah. Kita harus cari terus, mundur terus, pantang maju. Maju terus, pantang mundur. Itu dia maksudnya. Oh, kok ada dua perempuan? Coba kita tanya aja, mungkin mereka tahu di mana Suta. Ah, ya udah deh, yuk kita tanya. Tunggu! Maaf, kami mau tanya. Iya, ada apa ya? Saya dari tadi, maksudnya saya dari istana mau mencari siapa tadi? Suta. Ah, itu rumahnya di mana? Maju ke depan aja. Ada di rumah. Rumahnya Suta? Bukan, rumah dia. Tuh. Nah, dari rumah saya terus lagi. Nanti juga ketemu. Rumahnya Suta? Sumur rumah saya. Nah, dari sebelah sumur ada rumah. Nah, itu dia rumahnya. Bilang dong kalau tetanggaan. Yuk kita ke sana. Kuy, kuy. Itu bocah. Maunya duitnya doang, bukan yang nganterin nyampe sini. Apa bener nih rumahnya ya? Skur. Tanya aja Patih. Oh, ya udah. Permisi. Oh iya, ada apa? Kalian berdua siapa ya? Saya Patih kerajaan. Oh, kalau Patih tangannya harus dikelambuin kayak gini ya, biar nggak digigit nyamuk. Oh, iya, ini pakaian kerajaan, begini gitu. Kalau bawahan begini. Patih, tangan saya mana Patih, tangan saya? Patih. Ah, ini apaan? Maaf Patih. Tameng kamu mana? Aduh. Oh iya Patih, ketinggalan di toilet, dimainin sama bocah. Nanti deh pulang kita ambil ya. Hilang potong gaji ya. Mana sih? Yaudah Patih, pengawal silakan duduk ayo. Oh, iya. Silakan duduk. Mama jangan. Jadi kami kesini ingin mencari yang namanya Suta. Saya sendiri dong. Ini namanya Suta. Lah, badannya kecil, tenaganya luar biasa gitu. Ini mah belum tamat SD. Tapi katanya sih dia sakti. Karena dia kesohor banget sosmed. Gitu. Oh, nyeremehin saya? Enggak, kita cuma mau yakinin. Kalau Suta badannya kecil tapi tenaganya luar biasa. Biasa aja. Nih, kalau punya kekuatan besar itu jangan sombongin. Sombongin tapi diomongin. Ya udah dah. Jadi, saya kesini untuk menjemput Suta bertemu dengan Paduka Raja. Si itu Patih atau ojek online sih? Kalau Patih kagak ada kerjaan, saya ojek online. Tapi kalau ojek online kagak ada orderan, saya jadi Patih. Gitu. Enak ya double job. Yaudah, sekarang kita berangkat. Wah, lu main ayo aja. Masa gue ketemu Raja pakai baju yang beginian? Gue ganti baju dulu, tungguin sini ya. Iya. Yeah. Paduka Raja, Paduka. Pesanannya sudah datang. Siapa kamu? Perkenalkan, nama saya Suta. Suta 23. Itu satu beda. Oh iya. Istriku, cepat kasih tahu si kakek SMS dia kalau si Suta sudah datang. Aku nggak punya pulsa. Paket internet. Biar aku saja. Yang SMS? Aku yang beliin pulsanya. Nanti permaisuri yang SMS kakek-kakek itu. Kerja kamu ini semakin hari semakin tidak benar. Lama-lama aku potong gaji kamu. Ah, Raja mah jangan potong-potong aja kayak manajemen. Lele. Hah? Katembat? Kakek cebol? Bener-bener panjang umur dah, baru diomongin udah muncul aja. Loh, guru. Ada apa, guru? Hah? Guru? Lebay banget sih reaksi kalian. Ya, benar. Suta memang anak murid saya. Suta selain ganteng seperti waktu saya muda, juga hebat ilmunya. Kakek kepedean banget. Mana badannya kecil banget kayak biji melinjo. Ada apa, guru? Kok guru bisa kalah sih sama musuh? Ceritanya panjang, anakku. Semuanya dimulai dari... Ah, susah. Kalau diceritain secara detail, nanti durasinya over kek, nggak usah. Intinya, kakek sudah tua dan kakek kalah oleh kedua penyihir Syahrini. Syahrini penyanyi kali ya. Makanya, kakek ingin kamu membantu kakek merebut kembali istana dari tangan jahat Syahrini. Kalau guru saja kalah, apalagi Suta, kek. Ya kita belajar dulu lah, agar kesaktianmu makin teruji klinis oleh uji laboratorium. Iya, bantuin kami. Nanti kalau misalnya bisa bantuin kami, kita kasih hadiah banyak. Jangan banyak-banyak, nanti harta kita habis. Awel lah. Sekarang, mari kita berlatih. Baik. Suta, sekarang kakek ingin memberikan kekuatan tambahan untukmu. Baik, Kek. Sekarang kamu duduk diam di situ.